Анастасия Егорова Кыайыы күнэ Кыайыы күнэ, Кыайыы күнэ, кыыһар былаах анныгар күүстээх парад ньиргийэр, куораттарга, тыаларга ырыа-тойук күөрэйэр, күлүмүрдэс халлаантан күрүҥ чаҕыл күммүт үөрэр, көҥүл күндү олоххо оҕо сааспыт эрчийэр. Бүгүн Кыайыы күнэ, бүтүн норуот өрө туран өһүөннээх өстөөҕү самнаран өрөгөй былааҕын үөрэппит күнэ. Бүгүн Кыайыы күнэ, дьон-норуот туһугар уот буурҕаннанан хаампыт, ийэ сир туһугар кыргыс хонуутун ааспыт, адьырҕа өстөөҕү суоһарбыт албан ааттаахтар күннэрэ Кыайыы күнүнэн! Бүгүн Кыайыы күнэ. Суостаах сэрии кэмигэр сут-курааны туораабыт, күннэри-түүннэри үлэлээн, Кыайыы туһугар турууласпыт төлөннөөх сүрэхтэр күннэрэ. Бүгүн Кыайыы күнэ. Оҕо саастарын билбэккэ, үлэ бөҕөнү үлэлээбит, кыра саастаахпын диэбэккэ, күннэри-түүннэри түбүгүрбүт хорсуннар, хоодуоттар күннэрэ. Бүгүн Кыайыы күнэ, бүтүн норуот өрө туран, өһүөннээх өстөөҕү самнаран, өрөгөй былааҕын күөрэппит күнэ. Айхал буоллун эбээлэргэ, уруй буоллун эһээлэргэ! Улуу Кыайыыны уһансыбыт, көҥүл олоҕу аҕалсыбыт ытык-мааны дьоммутугар, тапталлаах ветераннарбытыгар Уруй, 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 айхал, айхал, айхал! Тохтооҥ, истиҥ, чуумпуруҥ, тохтооҥ, истиҥ, болҕойуҥ, сыллар, хонуктар сүүрдүннэр, үтүмэн үйэлэр аастыннар, умнумаҥ, үйэ саас умнумаҥ. Ол суостаах сириттэн кэлбэтэх, эйэлээх олоххо тиийбэтэх, дойду чулуу уолаттарын, хорсун хоодуот буойуттарын умнумаҥ, үйэ-саас тухары умнумаҥ. Буомбаҕа, буулдьаҕа таптаран, үлүйэн, аччыктаан хоргуйан, суох буолбут кырачаан оҕону, ийэни, аҕаны, бар дьону умнумаҥ, үйэ-саас умнумаҥ. Күл буолан күдэҥҥэ көппүт, кинилэр олорботох олохторун, кинилэр төрөппөтөх оҕолорун, кинилэр ыра санааларын умнумаҥ, үйэ-саас умнумаҥ. Умнумаҥ, умнумаҥ, умнумаҥ! Улуу Кыайыы 75 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн көрсө туран андаҕайабыт! Сүрэхпит тэбэрин тухары, сүһүөхпүт уйарын тухары ааккытын ааттыахпыт, саныахпыт, ахтыахпыт, кэнчээри ыччакка киэн тутта кэпсиэхпит. Андаҕайабыт, андаҕайабыт, андаҕайабыт! Сүрэхпит тэбэрин тухары, сүһүөхпүт уйарын тухары, ахтыахпыт, саныахпыт, ааппытын ааттыахпыт, киэн тутта кэпсиэхпит. Кэнчээри ыччакка ким да умнуллубат, туох да умнуллубат, чиэстээн өлбүт тыыннаах буойуттары. Кыайыы 75 сылынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун.